Үтүө күн буолуохтун, эһиги аһаҕастык диэн биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги доруобуйаларынан хааччахтаах дьону остуол тенниһигэр хайдах дьарыктыыр туһунан кэпсэтэбит. Судьябытыгар кэллэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна уонна адаптивнай спорт сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, тренер Макар Дьяконов. Макар Николаевич, үтүө күн. Үтүө күн. Дьоттон остуол тенниһэ диэн олимпийскай көрүҥ буолаайы. Ону улахан конкуренция бар, биллэн турар. Биһи дойдубут Россия үрдүнэн бытта. Онон оттон дьэ биһиэхэ сахаларга хайдах дьарыктыылларый, онуттан арый ураты буоллаҕа дии бу доруобуй дьону дьарыктыырдааҕар. Оннук үтүө күннэн биһичэ остуол тенниһэ диэн хаамай хайа баҕарар бириэмэҕэ көлүөнэҕэ кыра оҕотуттан улаханыгар дылы дьэ хайа баҕарар киһи дьарыктанар көрүҥэ. Саамай били табыгастаах көрүҥ. Уонна үгүс элбэх улахан сүүрүү-көтүү буолбат, күүһүк ону-маны көтөхпөккүн эрээри, сүрдээх уустук уонна олус умсугутуулаах интэриэһинэй көрүҥ диэн сыаналыыбын. Оннук булай. Бэйэм эппинэн хаамынан билэбин, ойноччуун. Оннуттан биллэн турар манна реакция иҥиммит да түргэн тарҕан хаптаныы, хамсаныы. Оннук ба. Тети доруобай да киһи бу али доруобуйата кыра хааччахтаах да киһи хин биир бэйэтигэр туһалаах буолан дьарыктанар уонна быраастар даҕаны туох тыллар бигэргэтэллэр. Ону холобура хараҕыҥ алыс мөлтөөбөтүн туһугар харах быраастар эмиэ аныыллар ити туох быһыытынан эмтэнэр көрүҥ быһыытынан. Уонна уопсайынан олох хаампат да киһи кэлээскэлээх олорор да киһи оонньуур. Онон итиннэ киһи туохта бу туохха ону хөбүгэр уонна сөптөөх миэстэтин булан кинини дьарыктыахха айыннарыахха сөп диэн этэбин. Оттон анал маннык дьарыктыахтааххыт диэн программа баар дуу, хайдах дуу эбэтэр хас биирдии тренер бэйэтэ ньымалаах дуу? Оттон ньымалаах чөккөй булаҕа. Аа, чөккөй ба. Итиннэ туох баар? Адаптивный спорт диэн биһиэхэ уруккаттан буолбатах эрээри иһин учебник да баар, усуйанан үөрэх уонна наука өттүнэн эмиэ үрдээх хайдан эрэр. Онон уонна доруобай дьонтон дьарыктааһын олох туспа. То уопсай принцибэ биир эрээри бу хааччахтаах дьоҥҥо эмиэ араас-араас кэлээскэлээх олорон эрэн оонньооччу, туран эрэн оонньооччу, истибэт оонньооччу уонна ити интеллектуальнай өттүнэн кэһиилээх дьон эмиэ туһунан оонньууллар. Онно өссө эбии билигин ити специально байыаннай дьайыылартан кэлбит дьоннорго эмиэ туһунан чисто психологическай да өттүнэн уонна хайысхата элбэх элбэх элбээн турар. Дьон хайдах сүрүн бастаан оттон иһин биир тренер кэпсэтэр батта. Бастаан психолог курдук буолар. Үксэ оннук диэххэ сөп. Кинини умсугутан, кинини интириэһиргэтэн, кини арый үчүгэй өрүттэрин таба көрөн эттэххинэ, ол киһиҥ били хаайтара сыппыта дьиэттэн тахсыбакка били бэйэтэ арыллыбакка сылдьарын дьонно эйиэхэ итэҕэйдэҕинэ, дьэ ол киһини кытта үлэлэһэҕин, кини бэйэтэ арыллан, бэйэтэ кэлэн, интириэһиргээн, наһаа үчүгэй буолар киһини аҕалан манна дьарыктаатах онтон дуоһуйан ылар буоллаҕына мин үлэм арааһа сөпкө баран иһэр дии саныыбын. Оннуттан бастаан иһин биир отто көрөрүм буолуо дии. Бу киһи сыһыаннаах, сыһыаннаах диэн киһи эмиэ бар буоллаҕа. Бэһэп бу. Холобура оҕо эрдэхпитинэ бу холобура биһи да буоллун, бу кэнники көлүөн оҕо эрдэҕинэ иһин биир хаһан эрэ мээчиги кыра мээчиги тэйиппит буолар. Биһи ханна эрэ уран биһи аҕаны өссө ракетка да уоҕар кинигэни туруора туруора ону оонньуур балаһыанньа баар этэ. Оччолорго физкультура программатыгар тенниһи хайаан да үөрэтэр эбит. Аҕыйах да чаас буоллун иһин биир үөрэтэр. Уонна теннис секцията күрэхтэһиилэрэ иһин баар этилэр. Онно оонньуур дьону талаллар уонна оонньотоллор этэ. Онно иһин биир бу кэнники оскуола программатыгар улаханнык көрүллүбэт буолла эрээри, инвентарь баар сиригэр иһин биир киһи доруобай киһи биир оҕо оҕо сылдьан иһин биир тэйитэҕин. Сылайыаххар надоел буолуор дылы оонньуу түһэн баран бүтэҕин. Онон иһин биир билэллэр бу кыракый мээчиги Ол диэки тэйитиэхпин сөп диэн ону. Онон доступнай. Кимге ким баҕарар дьарыктаныа. Онто үчүгэй. Оттон эһиги холобур дьарыктаан киирэн баран бараҕат бу киһи дьэ ситиһиилэри үчүгэй көрдөрүүлэри биэриэ диэн тренер хаһан өйдүүрүй уонна оттон хаһан билэрий? Ити ити буоллаҕа чэ спортсмены кытта бэйэ кардыгар кэпсэтин. Чэ олох дьаһах туһунан ити кыра бэйэтин туохтарын обычно бу хааччахтаах дьоннор бэйэлэрэ муҥатыйан иһин дьыбаттар. Онно дьэ ис дьиҥэр киирэҥҥин бу киһи хайдах олорой тугунан холобура дьарыктанарый, хайдах тугу дохуоттанан хайдах олорорун ити билсэн арый ити доруобай дьонтон арыйатын эрээри чисто бу пандус да боппуруоһа буоллун ити атаҕа суох киһиэхэ атах атах тайах масаҥын барыта итиннэ һин нюанстардаах ону тэҥҥэ кэпсэтэн истэххинэ тэҥҥэ киирэн истэххинэ һин бэйэ убай быраак курдук кэпсэтэ сырыттахпытына үчүгэй оттон һин биир туох эрэ таххар кини эмиэ бу холобура ситиһиэн баҕарар мин кини үчүгэй доруобуйа үчүгэй буолан ситиһиэн баҕарабын эмиэ онон быраастарбытын кытта тэҥҥэ үлэлэһэн бу биһи кииммитигэр онон күүстээх үлэ бара турар. Төһө иитиллээччилэрдэххиний билигин? Онуттан мин билэрбинэн эн иитиллээччилэрин Россияҕа интиэн сүрдээх ситиһилээхтик кытталлар. Иитиллээччим элбэх эрээри докумуоҥҥа киирэринэн подалар диэн поражение опорно-двигательного аппарата диэҥҥэ билигин 12 киһи бар, оттон дьиҥ испииһэккэ буоллаҕына арыый аҕыйахтар. Ону мен баҕалааҕы барытын ону врач бу кэлэн миэхэ направлениелаах кэллэҕинэ мин аккаастаабаппын. Уопсай группаҕа киллэрэн дьарыктыыбын. Хаамай тон бастыҥ диэххэ Россияҕа Уруккаттан киирсэр Неустроев Михаил Иванович диэн баар. Россия маастара. Бу Хүрбэккэ сыллаахха туох диэн хайыҥҥы Паралимпийскай оонньуу диэн буолбута онно ол Сочига бар. Сочига буолбутугар үһүс место буолбут буолбута. Онон бу билигин онно кыттан баран ити сборнайы кытта Испанияҕа такаһдьыбыттара международный турнирга онно туохха бэһис буолбут этэ личный күрэхтэһиитигэр уонна команднайга француз теннисиһин кытта паараҕа оонньооннор үһүс миэстэ буолбуттар этэ. Оттон сборная команданы кытта. Улахан сийии Онно билигин хим биир постоянно эмтэнэ сылдьар. Ол эмин тумун барытын бэйэтэ көрүнэр үрдээх олоххо дьулуурдаах оҕордох уруккута туста сылдьыбыт киһи уонна бэйэтэ доруобуйа һырыттаҕа дьоло эдэр сааһын иһин барытын доруобуйа сылдьан буолан эмискэ эчэйиигэ түбэһэн хата улаханнык туох оҕустарбакка сотору кэминэн туран Петр Николаевич Давыдов уонна дьонноро дэлби туохтааннар үбэлээннэр амалааннар техникум реабилитация инвалидов диэн интернат техникум интернат киирэн үөрэммит. Онтон дальше үөрэнэн дүөр бүтэрэр. Билигин предприниматель олох простой здоровый киһитээҕэр элбэх үлэлээх-хамнастаах коляскада. Отой улахан күрэхтэһиилэргэ били хин биир бэйэтин эрэ санаатыгар бэйэтин кытта охсуһар буолаабыт да спортсмен. Бастаан оннук бу. Бэйэтин кыайар киһи атын киһини кыайар. Бэйэтин кыайан наада. Онно дьэ тренер хүбэтэ амата диэн оттон хаамай сүрүн хайысха болар. Туох диэн хүбүлээччигиний, туох диэн этээччигиний, кулгааҕар иһибигинээр буолла. Тиннэ онно элбэх опыт наада. Өссө да опытырыахпын наада курдук. Онон бу үлэлэһэбит. Чисто бары тэҥ уровень буоллахтарына психология хаамай бу уйулҕаҥ төһө туруктааҕыттан уонна бэйэҥ дьарыгыҥ объемуттан иһин барытын түмсэн онно дьэ кыайыыга таххаҕын. Аны биһи баран иһэн билэр холобура ол Михаил бу Сибииртэн бэтэрээттигэр оҕотох кэлээскэлээх Россия чемпионатыгар кыттар. Уонна бары ити ынара өттүлэр бары киирсэллэр. Бу өттүттэн оҕотох кини. Бу Хабаровскай, Приморье ол түттэн биирдэ кэлээскэлээх Россия уровеннаах киһи оонньуур киһи буо. Оннук. Кэлээскэлээх киһи оттон хаддах дьэ тугу барыта хамсаныан? Тонно кэлээскэтиттэн уонна тонно олоро үөрүйэҕиттэн уонна бу маннык эргичиҥнии сылдьар онно дьэ ол успейдаан көннөрү атахтаах киһи курдук батах буолла. Онно онно сүрдээх опыттаах дьоннор бааллар. Заслуженные мастера. Олимпиада көрдөххө олох туох да итэҕэһэ суох оонньуур дьоннор Олох сүрдээх дьарыктаах дьоннор бааллар. Онтон ол онтон атын ити кылааска арахсар. Хас биирдии эчэйии барыта сүһүөҕүнэн арааран ол эчэйииҥ бу теннистиир туруккар төһө мэһэйдиирэ эҥин барыта учуоттанан классификация диэн баар спортивнай. Ити холобура бастакыттан бэһискэ дылы ити барыта олорон эрэн оонньооччулар сиһин тоноҕоһун эчэппит дьоннор. Уонна өттүгүн уҥуоҕуттан иҥин Онно үрдээх элбэх врачебнай комиссияны бараҕын. Манна пожизненно диэн сорохтор кэннэрэ баар, сорохтор бу бараҥҥын өссө ааһыаххын наада. Онно подтверди гыннахтарына ол кылааскар оонньуугун, кыайан оннук гымматаххына үрдэтэллэр. Төһөннөн намыһах да оччонон уустук ыарахан. Олору илиилэрэ туппат дьоннор первый класс буолан эрийэн бараннар маннык оонньууллар. Олор нэһиилэ олорор дьоннор. Онтон алтыс кылаастан онуска дылы ол аата били турар дьоннор. Ким тайахтаах турар, ким протезтаах турар дьоннук оонньууллар. Онтон алтыстан онуска дылы ол минимальнай эчэйии диэн ото били тарбаҕа уохтаар деген оннуктар бааллар. Ити опорно-удивительнай диэннэрин бары арахсаллар. Онтон истибэттэр өттүлэрэ оттон истибэт буллуҥ ол комиссияҕа киирдиҥ да ол истибэттэр туох да разницата суох бары биир туох оонньууллар. Эмиэ туһунан чемпионаттаахтар, кубоктаахтар онно барыта федерация тэгин барыта туһунан. Ол пода киэнэ туһунан, онно киэнэ лин киэнэ эмиэ арыйытын. Оттон эн бэйэн олоҕун уопутугун көмөлөһөр буолуохтаахты. Эн холобур физкультурнай үөрэҕи бүтэрэн бараҥҥын дэриэбинэ тиийэн тренердиигин, сэбиэт бэссэтээтигэр тиийэ үүнэҕин. Ити бастаан манна үлэлээтэхпит дии. Это армияттан кэлэн баран физкультурнайга киирэн хаалтым. Онно киирэн баран тустуунан дьарыктанан манна бастакы тренерим Будимир Григорьевич Яковлев уонна Егор Николаевич Старостин этилэр. Туохха зал барбы. Онно сылдьан бараммын кэнники ЕГУга Юрий Юрий Степанович Андреевка ЕГУга дьарыктаммыппыт. Онтон чэ кафедра сэбиэдиссэйэ эттэҕэ дии, чэ эһи олох чисто физкультура учуутала буолаҕыт, онон чэ наһаа тустуунан үлүһүйүмэҥ, сыалгыт соруккут оннук диэн конкретно туруортаабыта. Эйиэн тустар киһи элбэх диэтэҕин. Аны ылыннахпыт уонна хим биир дальше рааппаккын диэн уонна үөрэхпит түөд эрэ сыллата онон уже бүтэн хаалбытын хаҥа чуйдик тустан истэхпитинэ онон уже үлэлии баран хаалбыт. Тиийэн комсомол секретарь буолтум онтон сэбиэт председателэ талбыттара нэһилиэкпэр түһүүр баҕаһым этэ. Онтон чэ үөрэппит Оҕордохпуттан үөрэппит физкультура учууталым диэн сөп буоллум дьэ кэлэҥин оскуолаҕын физкультураҕын дьаһай диэтэҕэ. Ону кини аҕабыттан эрэ кыра туохтаах былаастаах киһинэн Юрийны кытта оскуолаҕа кэлэ хаалтым. А так ол карьераҕа бартым барыам этэ. Өр сылларга физкультура учууталын үлэлээбитим, онтон чэ оскуола дириэктэринэн уопсайа иккитэ төхтүрүйэн бараммын уопсайа 11 сыл оскуола дириэктэрэ этим. Алта сыл манна Олимпийскай эрэллэргэ үлэлээбитим. Ити Иван Николаевич Сивцев командатыгар Оттон бу дьэ адаптивный спорка кэлэргэ хаддар халлыы хуҕата да? Хуох, оттон бу манна куоракка көһөн кэлбитим кэннэ Анастасия Семеновна Михайловна көрсөммүн, ровно кэпсэтэммит. Тэһи курдук опыттаах киһи наада дьоннору, эдэр дьоннору үлэлии сылдьыбыттар элбэх. Онно уустук. Онно холобура кими Ити кэлээскэлээх киһини таскайдыыр, сөмөлүөккэ киллэрэр служба хаҥа туран эрэр кэмэ этэ. Онон били үксүн холобура бэйэҥ көмөлөһүннэрэ өйдөбүттэр инники. Онтон билигин бу служба баар дии. Кэлэн кэлээскэтин сөмөлүөккэ киллэрэллэр, таһаараллар. Онон үчүгэй эрээри син биир эдэр киһи оннук сылдьарын ыарырҕатар быһыылаах этэ. Онон миэхэ атын эйгэ уонна мин холобура куруук дьоҥҥо көмөлөһө сатыыр бэйэм туохтаахпын иитиилээхпин быһыылаах онон көмөлөһө таарыйа кинини кытта тугу эрэ иһитиһээри маннык киирэ хаалтым уонна сотору буолан баран тэ үгүс сыл үлэлээбитим кэнис туһалаатаҕа дии оскуола Оннук бо оҕо ыччаты кытта үлэлиибин Уопсай тылы буларга депутаттыы сылдьан эмиэ элбэх туохха үлэлээбитим ол иһин дьону билэр буолбутум хин кэпсэтэн хардарыта өйдөһөн онон үчүгэй билигин этэҥҥэ алта сылбын үлэлии дьыбын Ситиһиилэр бааллар. Бааллар онно холобура бу кэнники аны ити военнай дьайыыттан эчэйбит дьоннорго внимание уурулунна олорго билигин түөрт киһилээхпин икки турар киһи уонна это эчэйиилээх дьоннор биир кэлээскэлээх Кэллэ быйыл ону ти эмиэ эмэндэһэн билигин эмтэнии туоҕун ааһыйдьар. Ол бүттэҕинэ олох оонньуубун диэн бу соторутааҕыта күрэхтэһиигэ День героев күрэхтэһиигэ эмиэ үчүгэйдик оонньообуттар. Айарда оонньуу дии буолла дии? Оскуолаҕа диэн оонньуу Матвеев Николай диэн туохха Ньурбаҕа туох Маалыкайга теннистээбит Маалыкай киһитэ. Билигин баҕа көрө олорорум. Эйтэн көрүөт. Оннук. Ото куһаҕалар бааллар бу иһин биир. Бар. Барыта үчүгэй буотах Барыта үчүгэй буотах. Холобура бу истибэт дьоммутугар республика биир күстээх оонньооччута Нифана Майгимар диэн бар. Ону быйыл хааскайын Россиябытыгар барбакка Дети Азии буолан хаалта. Онно били үп-харчы өттүгэр кыһарыттараммыт уонна кыайан онно били хаччы булуоххун наада буолла. Онон кыайан барбакка хаалбыт дьонтубут арый итэҕэһэм дуу дии саныыбын спонсор көрдөөбүт барыы буолуо. Дьэ оннук выездка быйыл оттон улахан мероприятие суоҕунан быйыл 25 сылга барыахтаахпыт диэн. Төһө элбэхтик сылдьаатый холобур? Оттон Результат кэлэригэр биирдэ иккитэ улахан туга суох. Дьиҥинэн, холобура, ити учебнай сбордарга эбии дьарыктаныыларга ханна буола иһигэр чугаһаан иһин дьарыктаныахха наада. Оннук суох уонна холобура күүстээх оонньооччу тахан кэллэҕинэ кинини кытта спарриннаһар иһин тэҥҥэ оонньоһор киһи. Суох, ол иһин бу Михаил турар дьону кытта оонньуур. Онтуката эмиэ улаҕатын буоллаҕа. Турар киһиҥ уонна олорор киһиҥ улаҕатын кыраадыһынан оонньууллар. Онон онно баар объеммутун оннук ылаатыбыт, онтон күрэхтэһии чугаһаатаҕына туохха Новокузнецкай куоракка бараммыт ити табаарыстарбытыгар онно сбор тэрийэллэр, онно ыҥырдахтарына онно тиийэммит тэҥҥэ сборданан баран Россияҕа барааччыбыт. Көөр аары сүүмэрдээн холо онно ытыахха наада буолуо да? Оо, ну икки нэдиэлэ иҥин уон хонук иҥин онтон дьэ Россия чемпионатыгар тиийэҕин. Гостиница иҥхэтэр буолар. Оо, дьонтук оннук ол ол барыта холобура билигин уустук. Холобура спортсмен күҥҥэ үс мээк биэһэнтэн ордугу ытан киниэхэ оннук тонордук хаччы көрүллүбэт. Бэйэбин эппэппин да. Ол спортсмен хаамай элбэҕи аһыахтаах диэн ону үс мэһэг биэн. Олору билигин биир эбиэт оннук буолуон сөп. Биир эбиэт буолуон. Биир эбиэт. Үс мэһэг биэн. Оннук уоннатан хонуга буола балтараа тыһынча тыһынча. Оннук конор хире ханна булуоххуну ити Тульская область Москва Сүрүннээн очо бэйэҕит хармааҥҥыт уонна спонсор спонсор бу а? Спонсор это бу Михаил бэйэтэ оҕоро туохтаах бэйэтин достойно хааччынар киһибин диэн конкретно бизнесте вот бэйэтэ биир барыытыгар бэйэтэ хайыр уйунан сылдьар ол мин ону туохта диэбэппин. Молодец эрэ диибин онтон. Үчүгэй үлэлииргэ. Холобура мин ити үлэбин тыкыайабынан дьим. Сөбүлээтин? Сөбүлүүбүн ээ. Үчүгэй холобура мин кимҥэ эрэ көмөлөһөн уонна иккиэн тэҥҥэ үлэлээммит итистэхпинэ дьэ ол мин үлэм түмүгэ ол буолуон сөп диэн туохтаахпын, былааннаахпын. Уонна кэнники тиэбиллии буолсук элбэх. Ити уолаттар төннөн кэллэхтэринэ эҥин. Хөп оттон дойду тоҕо эрэ внимание ууруохтаах. Ону холобура биир көрүҥэ физкультура, спорт. Атына холобура туох культура өттүгэр ханна эрэ сыастыахтарын сөп буолуо. Онон төһө киһи кэлэринэн ылабыт уонна ол дьарыктыыбын. Уонна ол үбэлээн, ол инвентары деген барыта үбэлээн, таҥаһан-сабан үбэлээн биэрдэххэ үчүгэй буолааччы. Оттон инструктора ол субуга дьуутуоттар хайдах туруктаах кэлэллэрий? Ханаалара күстээх дуу? Күстээх ханаалаах дьоннор. Бу оскуолагын илдьэ сылдьар киһи баар. Холобура ол ити кэпсээбит Матвей буол. Бэйэтэ истибиккит буолуо үс күнү быһа сыыллан бу бэйэтин позициятыгар таххыбыт уол кини кини ол уол. Ол билигин сотору баран ол оскуолагын ылларыахтаах. Онтон ыла дьэ үчүгэйдик дьарыктаныахпыт диэн бэйэтэ маннык олох конкретно этэр. Ол боростой тыл буотах. Мээнэ одньу күлүү буотах. Ото талаан диэн бар буоһун биир. Бар буоллаҕа. Талааны хайдах да гыммак. Талаан. Только ону били хөптөөх бириэмэтигэр кинини хүнньүн булларан иһиэххэ наада. Ону дьэ оруобуна күрэхтэһиитигэр илдьэн кэмигэр хынньатан кэмитигэр күүскэ дьарыктаан оннук баара буоллартан туохта билигин бу хаҥа Хүлбэҕэ саастаах Хаҥалас Сиинэтиттэн уол кэлэн дьарыктана сылдьар. Бүгүн бу мастер-класс буолла Москваттан кэлбит үтүөлээх мастер киһи кэлэн мастер-класс ыытта онно кыттаммын ити кэллим. Үчүгэй хайгаатаҕай үчүгэй уол үчүгэй эбит диэтэ. Онтон инвентарин иһин хүбэлэтэммит дьонтон хүбэлэтэн хайаан үлэлэһиэхпит уонна ол Мишаны кытта Мишабын кытта иккиэннэрин Россияҕа илдьэр былааннаахпыт. Онон үбүн хаччытын эрдэттэн баарынахпытына тугу эрэ бастаан үөрэтиэм, сүүрбэҕис саастаах. Эдэр. Бэйэтэ массыынатынан сылдьар. Кэлээскэннэн кэлэр, багажнигын арыйар, бэйэтэ таххан баран кэлээскэтин соһон киирэр. Уонна багажнига хабан баран тиийэн ручное управление айанныыр. Оннук эмиэ эдэр киһи ыал 5 саастаах оҕолоох. Молодец. Оннук уолаттар баар буолуохтарына спорт сайдар бу. Ону көрө-көрө дьоннор диктилгииллэр олох. Бэйэтэ кэлэр, арай багажник аһаллар, кэлээскэ түһэр, адьо киһи олорон баран сүүрдэ залга киирэн хаалар, дохсуҥҥа. Мин лииби эрэ кэпсэтэбин, лиип арыйан биэрэллэр, олорбот үөһэ таххан Күһүн лииби оһуохардахпытына үөһэ таһаарар этибит. Билигин лииптээх үчүгэй, онон доступнай. Үөрэ-көтө кэлэр. Россиябыт хаһан буолар этэ? Чемпионат России туохха буолар? Муус устар бүтүүтүн диэки буолар, онтон Кубок России хэтинньигэ. Кэлбит эбит Бу буолара чугаһаан эрэр, онтон онуохалы били соревновательнай туохаллы подготовканы ааһыахтаахпыт, объемун ылыахтаахпыт. Эрэл баар. Баар, эрэл куруук баар. Хаһан баҕарар баар дии. Чэ, Макар Николаевичка махтаныхайыҥ. Бу бэйэтин эйгэтин эмиэ уустук эйгэ буоллаҕа дии. Бу маннык доруобуйаларынан хааччахтаах дьону кэлэн дьарыктаан өссө Россия таһымыгар таһаар диэн оттон кырдьык даҕаны улахан ситиһии. Онон эйигин эҕэрдэлиибит, үлэлиир дьарыгар уонна махталбытын тиэрдэбит. Маннык дьону дьарыктааҥҥын, холобур, барыта этиҥҥэ буолааттан Паралимпиада тиийэ кыттыахтан сөп буолаай. Оннук эһиэхэ махтал маннык сырдатан ити быһааран дьоҥҥо кэпсээн биэрдэххитэ иһин дьон да итэҕэйэн телефон нүөмэрин ылыахтарын да биһиэхэ адаптивнай кииҥҥэ кэлэннэр бу салайааччыбыт Ньургун Валерьевич Иванов уонна атын да үлэһиттэргэ бу самородокка кэллилэр даҕаны биһиэхэ бырааска көрдөрөллөр барыта бэлэм уонна ханнык көрүҥүнэн дьарыктаныаҕын этэр онно биһиэхэ. Биһиэхэ баар көрүҥнэринэн бары ырас быһаарыытынан барытын сөбүлэһэн кинини кытта үлэлэһэбит диэн ыҥырабын. Дьэбэт, отто Макар Николаевка махтаан тураммыт күндү көрөөччүлэргэ этэбит. Спорт оттон кимиэхэ бартыгар туһалаах, онон спордунан дьарыктаныҥ, эккитин-хааҥнытын чэбдигирдин диэн ыҥырабыт. Онуттан аныскы биэригэ өссө диэри.